Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaˇ g'aꞈ leh awˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ ca suhˍ guiˇ piˇ la ve le ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ aꞈ Daˍviˆ aꞈ, awˬ e kaˇ g'aꞈ leh yaꞈ nyi chi awˬ mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ e kehˬ kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ e โชเฟอร์ te a ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ htawꞈ ca suhˍ guiˇ piˇ te leh chi lehˬ le, kaˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi a ma te le k'oˆ k'o, เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ awˬ hk'aw lo le loꞈ e leh ca guiˇ e ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ peuˬ mehˍ le cheꞈ le. Ngaˬ hk'a suhˍ a laꞈ le yaꞈ nyi chaw เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ awˬ hk'aw lo le ca guiˇ e ve yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ maˇ peuˬ, kaˇ deh kuiˬ hpfuhˇ 50 baꞈ cehˬ tiˉ peuˬ g'aˇ ve le liꞈ maꞈ. A hk'e le g'a ve yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a geh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le teˇ g'aˇ le le yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ peuˬ, kaˇ deh hpfuhˇ 50 baꞈ tiˉ peuˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ ha pa suhˉ awˬ nyi teˇ ha pa January ha pa hk'a gaˬ mehˍ le. เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ k'aw juˇ taˆ e leh le chaw naˇ awˬ kaˇ tcuhˇ tuˬ liꞈ maꞈ g'a k'awꞈ vuiˬ e ve mehˍ le. Kaˇ deh aˉ k'o yaꞈ k'aw juˇ taˆ la leh kaˇ tcuhˇ kuiˬ kaˇ tcuhˇ a leh guiˇ tuˇ tuˬ awˬ pon naˉ liꞈ maꞈ g'a k'awꞈ vuiˬ la ve 50 baꞈ peuˬ law mehˍ. Chaw mawˇ k'o le yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ law k'o 30 baꞈ le. Teˇ pawˆ lehˬ loꞈ la tcuhˇ taˆ e ve le chi awˬ lawˉ teˇ kaꞈ nyi ve นกเพนกวิน k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ hk'aw ve ngaˆ le iˉ kaˆ law e puiˉ jaˇ ve นกเพนกวิน k'oˆ ve teˇ moˍ lonˉ hpoˆ a lawˬ le. Mehˆ g'uˇ hk'awꞈ haw tiꞈ a ve chi iˉ kaˆ heˆ guiˇ chehˇ ve นกเพนกวิน k'oˆ ve chi iˉ kaˆ law e puiˉ jaˇ mehˍ le. นกเพนกวิน teˇ yanˇ chaw le iˉ kaˆ law e ve gawˬ e kuiˬ chehˇ ve ngaˆ le ngaˆ iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ chehˇ hpehꞈ, awˬ baˬ awˬ kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve ngaˆ. Tawˍ k'uˉ kaꞈ teˇ hkeh zaꞈ law le chaw tawˍ k'uˉ yaꞈ k'oˆ ve ceˇ, tawˍ k'uˉ lonˉ le uiˍ jaˇ ve naˉ, bawˬ jaˇ law le tawˍ k'uˉ kaꞈ naˇ na maˇ te gaˇ ceˇ uiˍ jaˇ leh le. Teˇ pawˆ lehˬ le yaˇ paˍ Daˍviˆ a k'oˆ daꞈ leh suhˍ tuˬ a leh to nuˇ to shaˆ htawꞈ suhˍ guiˇ piˇ chehˇ ve le chaw ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ yoˬ. Chaw aˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la-oˬ mehˍ. Ngaˬ yaˇ paˍ yaꞈ nyi yawˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ leh a เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ suhˍ guiˇ piˇ la ve le cheꞈ kaˇ tcuhˇ leh guiˇ toˇ chehˇ ve. Yaꞈ k'aw juˇ tuˬ maˇ loˍ law mehˍ chi beuꞈ chi le. เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ hk'aw kaꞈ kaˇ tcuhˇ toˇ leh guiˇ toˇ hpehꞈ ve 50 baꞈ piˇ a k'o le, yaꞈ aˉ yaꞈ aˉ leh guiˇ aˉ guiˇ aˉ leh teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ nyi aˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ tcuhˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ve a 50 baꞈ ceh tiˉ peuˬ ve le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ hawˉ k'o 30 baꞈ le cheꞈ ngaˬ yaˇ awˬ chawˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ kaꞈ le suhˍ daꞈ leh teˇ geh guiˇ la ve le yaˇ ceˬ kaꞈ g'a te piˇ ve le. Yaˇ kaꞈ nehˉ hui hkawˇ na tcuh gaˇ k'o nehˉ hui kaꞈ yaˇ hkawˇ g'a na ve naˉ le awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ g'a na g'a ve, yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve le awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ na g'a k'o naˉ le yaˇ leh awˬ pa awˬ e kaꞈ teˇ geh k'ai gaˬ ve le ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ le cheꞈ. Oˇ htaˇ k'o chi nehˬ chu piˍ lehˬ ve chi beuꞈ k'o chaw aˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la mehˍ le ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ. Yaꞈ nyi awˬ เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ kaˇ tcuhˇ leh guiˇ toˇ chehˇ ve peuˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ a nyi le kaˇ teˇ tcuhˇ k'o mui maˇ taˍ-oˬ le hk'e k'o yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ juˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ a nyi le suhˍ daꞈ leh guiˇ toˇ chehˇ mehˍ. Peuˬ jaˇ Daˍviˆ awˬ nyi yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ tcuhˇ leh k'awꞈ k'oꞈ e yoˬ le k'oꞈ e yoˬ mehˍ le. Kaˇ tcuhˇ leh k'oꞈ e ve mehˍ le chi teˇ taw heˆ kaˇ tcuhˇ yaꞈ e ve peuˬ jaˇ guiˇ toˇ kaꞈ peuˬ awˬ mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ yanˇ g'a piˇ peuˬ tuˬ kaꞈ g'a te ve yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ g'a piˇ ve le awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ awˬ yanˇ g'a piˇ naˉ yaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ yanˇ g'a piˇ ve teˇ pawˆ lehˬ k'oꞈ e yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ guiˇ aˉ ve guiˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw mawˇ yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ yehˬ miˉ liꞈ maꞈ hpfuhˇ maˇ peuˬ law mehˍ. Ha pa suhˉ awˬ nyi teˇ ha pa January ha pa hk'a gaˬ ceˇ chi teˇ suhˉ suhˉ nyi hk'a gaˬ เชียงใหม่ to nuˇ to shaˆ htawꞈ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ คลิปวิดีโอ chi g'a nyi laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.